Burung gereja disebut juga burung pingai adalah jenis burung pipit kecil yang berasal dari keluarga Passeridae. Burung gereja mendiami kota-kota dalam jumlah yang sangat besar. Sparrow merupakan burung yang jinak dari semua burung liar dan memiliki tingkat adaptasi yang tinggi terhadap lingkungannya seperti perubahan kondisi cuaca, ketersediaan pakan maupun predator. Oleh karena itu, burung gereja dianggap sebagai burung yang tidak takut di dekat manusia atau disebut human-dominated ecosystem. Tekan tombol subscribe jika kalian suka dengan video ini, terima kasih.